PTA fitting. Cardong element depend on pi pinning way nitum abang so talk show on six schedule ing deng pharoi sira plikebra troxy ang deng along abang so kaching kiche than pon jelong itu mas sar jai ka thar sar alangli is retired Cardong. se pinning way kaching ki pon je lama bang ke son thong apathak sengtum chingki pon po se ang deng dam lo nang non ke chengsi non chingki pon phit la na por thi hek pen sar ke dam tang suri hini ra kre ke thom aning kan lo la bang so hala dak phelang pialong long le tharwe hi dialong long le hem phu ke ake hai sar the phang chu lo setame alang li long le ang tan pen ke bang ke che so tum cherai pi thip ajok la alang li tum la bang so lam ki do sai lo amasi la pinian setame phangcho sang ho bang ke ami thang along le chelong le dat lo asi la bang so aputhak konat pen si ko son ma ko pia joine si non puanta phangcho hem no so mate phangcho sang ho tum long le bang council tum pi thek thedel ma alang li phan al me thang along le alang li rideng dai thek thedel ma se la bang so puthak itum chingki che thandam sinang ase nang li pen la so puthak sap so rat phan than paklar phan thasa A case ke chinge nili pudam clear por he clear lo te der reji ding reji PTA gi pusi kama tha ho talk show ta sar the phangchu inut duk det abang karbia muni duk det abang Kopli constituency ang bong Keroni hala Don Bosco adung cheda dablo Don Bosco school adung cheda dablo tuar pielong ma along ledo amat kachirai pi det atum bangke Paramanando Bhogot lapen ke Ramayan Chauhan ubang heni Bihar pen ke wang atu alang litum cherai pi thip la amat alang li na case claim lo ARO lo apram hut alang li labang suhut ke ARO bakisa terang ke hai si ARO labang suhut alang li bakisa terang ke barelong terang ke hai asupo lo apram APHL siamuni alang litum ke amat si case da arona ting pen ot tip lo sik sidula ting pen amat phangchua sang ho a case hai det amat si eviction order pilo la Paramanando Bhogot la pen ge Ramayan Chauhan atum phat amat latum bang heni bihari atum SDO long hamren SDO a court along case file dam lo seta SDO ta pulo la long le kipi ka do ve kam ke lage netum kam ka li lage netum ka ji chok kai theng na thu si netum ke lang dun chok kapang sam ya kam si tom lang dun thek chot ji la long le kipi ke ARO pitang lo council ARO pulo te council pitang lo por lage chok lo pudun ko amasi a hogalam si pudet la hai det lo phangcho sang ho si amat council penta aku eviction order ako P2 eviction order ki pige lake 2011 aningkan thang chiklo inquiry siarni joint secretary revenue si order ki pi la eviction nangji pala high court kali hamrena court order ating pen pujo amat la so order hamrena court order chi en lo amat la Paramanando Bhogot adung ke that DC long aku case file tu DC bang hala bang suhut MC Sahu alang li bang ke ha Bihar na tu asor IAS amuni amat lada bang ke stay order status quo pe doko amat eviction long le de amat la bang so puthak aku la so det pen
Paramananda Bhogot atum aku case pidam tuha High Court la solong leke la ke sarti phangchu kali amat High Court along e pulong High Court last order lo lajo non pithihek pen a last order dak ne porhe clear po order ki pia bange Honorable Justice Mr. Justice B.K. Sharma order ki pige February crazy 2013 arni order a case number ke WPC 4014 oblique 2011 4014 oblique 2011 a case number ke WPC dak ketok la pohelo yo. This writ petition is directed against the eviction order dated 21/7/2011. None appears for the petitioners on call. Haladak High Court long case pidam lo sita la Paramananda Bhogot atunke sita a court long ke case long ke chidun thuthe de pusipu. Advocate ta dunde de pusipu. Halatum alang litum advocate abang ke amen alang litum advocate amen dak tokte de lo yo council tuma advocate abang alang litum advocate abang Mr. S. Chauhan pu lapen Mr. A.R. Somem R.A. Shom puyo inod bang A.R. Shom R.A. gali A.R. Shom halatum anta dun thu thede poladak na ko justice ki pugejo I have heard Mr. Soronia learned core counsel for respondent number 5 respondent number 5 pulote lake Chauhan lo lage sarti phangchu lo lage number 5 ke sarti phangchu advocate ke Manas Soronia la non ilitum phan anta case na claim piaba anange ordo no bang Manas Soronia as well as Mr. J. Chutia pu standing counsel KAAC learned standing counsel KAAC submits that against the impugned order appeal lies with the executive officer in charge revenue KAAC ladak executive officer purong asi abino ke executive member pu yila yo in charge revenue ari deng si la so case ke do pusipulo since there is already a remedy provided this writ petition is disposed of granting liberty to the petitioner to approach the appellate authority lasi Paramananda Chauhan dumphan pulo lapen Ramayan Chauhan dumphan je Paramananda Bhogot lapen Ramayan Chauhan adumphan pulo nangtum case ki pidam nanji ke hala EM revenue along si pidam ni council along si hadat EM revenue dukok lo pot nangtum aphan ason kaprek order nang PE puke akama velo nangtum hadak le damnu ki puyo lapen hadak pulo nangtum hadak le damnu lapen ke aku dak putulang the authority the appellate authority may condone the delay in filing the appeal for the period during which the writ petition is pending before this court during la court along ke do un hot la so case abang ajir ding ulo pot la posi la court EM revenue long ke damja por lit ulo seta EM revenue bang a petition deng that tami pu high court pulo la pen putulo interim order operating in this proceeding stands vacated apra order ki pitanga bangke lake vacate that lo mane hala high court tum order ki pitang status quo pe do nangi pulo ne hala bangke pawe that lo non amuni datum council long sidam nangi puyo ge pu apen hala ajir ding ulo sita la bangke
pending lo high court long si pending apa jo la posi nang tum haladak ajirding o setan non ta appeal dam thu tamelang pujo pu anke ajirding o lo 2013 pen non ke 2020 an lo non ning kan troxy dam edleng ning kan troxy ta council la tu non anta case and to thede aku halaka cuma thatu Paramanundo Bhogot pen Ramayan Chauhan tumta alang litumta EM revenue along appeal petition pidam de dorkasto pidam de like ka appeal dam de neliga chinia tengke ba dam lo tangte nelitum chini dunde jong si dam lo tangte la si non nelitum ka chini nai ke alang litum appeal loma appeal pema EM along EM long appeal loma appeal pema aku yung si appeal lo tangte EM ko pure order lo ke pi non ningkan trop siang bong ate sir thangcho sangho bang ke high court order teng pen EM ante council along appeal nangji setame alangli ko puson pen ne ki ne lo ne pine dam ne da lo tahai ante dam lo tahai setame ladak karbiang long along ajak cherok tok asong atum hampang asong atum ke labang so kuthak mithang inglong so si six schedule along lepina pot inglong so si long nangji ahem thu ke che so ke kali vek lo pu ajoi ni apong memorandum ki pidam setame dolo nelika chinia teng platangte neli tum pidam olo ne six schedule implementation committee la penon api 24 plus organization la penon APHLC pen antane litum lage memorandum along tinda lage tokot lap lo lage ha governor long anta memorandum la governor long ki pidam memorandum along anta lage tokon lap lo la bangso sar thepang chu along le right setami la bangso EM in charge revenue atum abangke la bangso putha ke RDP pede lo RDP pede ante non abangke jongsi la bangso sar thepang chu la bangso EM revenue along appeal pidam lo plotante council atum kapuson si ke claim nangji la bangso putha non itum neliga chinia tengke jong si appeal latum appeal no anda jong si pipe det lo tante dei pa jong si pi lo tante order bang inquiry pe me pen order bang detail order mane speaking order hedi nitum magistrate tung pu speaking order labang order pivek nangji ko pia po si la son lo ma ko pilo ma ko ma si ke chok che ma la pen non ko pilo ni tung claim po labang order pivek ni la pen la song bong a law mention pe topon jir nang ye 6 schedule along 20 paragraph 20 along ke pula ke tribal area la pen la so along lige tribal atum si long back nang ji la pen pata dar mata amen ta kitu ta sarthi phang ju lo ante la phan ki pipe de ji ke la ke chok che pik akam lo la ke illegal la ke 6 schedule constitution ka pi phuk che plan de po la pot la ke jong hesita la ke sarthi phang cho pan pi vek nang ji pusi alang litum order pi det nang ki pi vek nang ji pon chot ka li lo nitum sarthi phang cho pan si pi thu det lu pusi tok nang po nang ji po bang kali lo athema alang litum se claim nang po ke anun ka pre ke kali det lo ke ante la bang solong leke council tum yong si sarthe phang cho phan si pipo polotante nona mat ke hada ke keche so tum si along leke do pi thip lo hem chi kim lo no khai ka do we ti ki lo la pen hem tami mission hem chi kim det lo along le ka do we ke chi ring koi rai si di tharwe di lo tangte hala tum hem ki chi kim tang along le along council pen tong eviction tong order ke pipo ma mate sarthe phang cho ami thang si la bang so keche so tum han thurnon damnon putong e punang po lage EM ke isia court lo ke di revenue court lo ke alangli DCLR sikang ni lo ka hada DC ba additional DCLR sikang additional DC revenue alr sikang ni lo alangli lapo si alangli order ke verdict lo ke di isia verdict ili alangli issue nang po la pen a decree issue nang po la so a decree pen si alangli tu eviction that nang po ala Paramanundo Bhogot lapen Narayan Chauhan apan lapen along le hala
พังจั่วสังโฮพันปีทูเวกนังโพละเป็นพังจั่วสังโฮละนอนกิดำตังอันตาลุกสันปีขังยังเลยดุกอีบินเลยอลังลีเฮมตะจิกิมเทคเด็ดเลยตันเตเทคดำลงเลยเทคดำลงเฮมแกปริกทางเลยปริกทางเลยลาวพอสิcompensation council pen compensation sita pitu debt nang po pachikim debt nang po hem ante la impi debt nang po non ladak kar biang long long itu non sar the phang cholam se che than la along ka prek ta me kar biang long sona kes do jilang do pigla se ta me hala meghalaya long ta me sitimon samien po la bang so kes do hala pen la bang so a kes jingbar ma sa jingbar lo sitimon samian a kes ta la puak thak lo hala ta bongali tum si ke georgi pulo chomanga long le amasi six schedule ar lo ke la ke long le ka transfer ji a ot ave la ke a rule ave a law ave la bosi hala ta bongali tum long le khasia tum a long le bongali tum phan ba anu ka pre phan pape jor long le dat lo 1971 aning kan la bang ke supreme court se supreme court ban high court order period hala sebut chop lo non man ke pen la non ni ke according to all of potemajo athik khete la paramanando bhogot la pen chohan atum athik khete komanya sohi enjoy ta du mini ili tumuni tunke poisa lege ke long lo te la hello kachalak pusi chi pu potemajo la si revenue office pen komani asohi enjoy amat application bi kang joy ta cheplang the amat cho hele ni tu manang na ha he det po ma ko high court long dam tu det ta the kalang litu la pu yo an ga jir pa pi ding le pu la por ne ligama tha ke la revenue em amethang asohi pen pa me amethang asohi pen lo claim nang yi hala paramanando bhogot la pen ge naran chohan aphan notice bi det nang yi nang tum la puan na tarik ang bong nang tum appeal nangi yong si appeal ji ni hangate aku yong si la so tarik ang bong appeal belu puan ten ni tungi order final order ko pe pass lu pu aprang tok det nangi pu ke joy ke ji aphan alang litu high court let down seta haladak kopulom ho status quo pu ka capacity long le det ji aphan rg pading de ji ante non bang ke sort he phangchu along le alam a ke cheng pen non an ning kan proxy lo alang li ami thang along le chelong le that ke che so si pacherai pi ver lo alang li long le ke la so jok sort he phangchu bang ke alang li ke a hem dup I bin lo ka chuti ki thai ta ve det lo la pen ke chuti ki thai ve det pen jok ke alang li ke chu ke jun phanta ve det lo ke rein isum pik hangyang lo la ning kan proxy yang bong alang li la hai hui alam ki a kes ka che dan pen an si wan do khangjang lo si labang solong le sar the phang cho aphan council na teng pen ki pinang ji ke a od do la pen pivek nang po asin nili non na mane la council man ka advice dun kang tung ge la helo la son hedi hala opposite party atum ili tom birudhe ke dam kang tung atum ili tum aphan nang ke rab do na son check krong po amat order ka he no na pipi data vitek la pu yo order ka he no na pa pipi det po ke tong hen ten pu pa check krong po ama alang li tu nge o yo ni tum ban ke justice nang pipe de pu ni tum ban our sign nang pipe de ni tum ka che thak dun ji aphan pu di la son a complain ha high court long down to that ti la si la ni tum han justice nang pipe de pu ka pipu long le det ji aphan akama bang ke council tum claim vek nangi ante non labang so sarte phangcho alam pu thake pining wela ne che thanang non akaprek a point ang deng kaprek tum dam thunan sar ladak a homalong ohomia khai a prang ben da doma mate non sikedo non ni tum thekdam long lo ladak asami salam lage lapu ni hang ni rep hawar ke do la inglong aso atum alam pen prekdak hanya la ke kadu ko sanskrit saide pule putame la sil
ni hang ni rep hawar ke inglong so tum sia aprang mana ke du tangte la so ahom akhaita aprang mana dulu masa tang jongsi aprang pen awit lote non kupuson sinang doko latung aphan komane si arnam tong ka pinchong mate ki thip mi la puma nili la solam nili ta aprang ke asapta matha thek the chini ta chini ne asamis ba okhomia puk aprang pen ta du pusigitin kala akhe aprang pen ta du pusigitin amat okhomia pen asamis la sonita ake prek do putanili ta mathathe aprangke kala akoi lituma ke on dengela so lam mathathe arokom je ohomia la pen asamis la soni prek jamlang po alam mathathe la sibatai si neli kamrup a deputy commissioner ke do unahut governor LN Misro ahem neli damnang be artikia pot office along আমার হালাদা ডাক্তার ভূপেন হাজরিকা কে হাই যে তং জিত মেন মেন আমার আলাং লিটা মেন মেনอยู่นางপুতা এই মিস্টার কথাนางปูนางอาซัมมีสะพันเกกามเคลมนางนี่โอโคเมียพันเดจะเสม็ดกามเคลมนุดปูนี่ลิปันนะปูOsamis pen okhomia ke tosong sarla ke preke la si manghu hak lo ko pian lam le no malata punelita ko pu asamis pen okhomia pungeni ahok isivet lo sigitin aman ha phi bang che than ason discussion che kaching kia che than pe do thu bom lo chini lo abinong ke asamis po bang ke la British atum wang podok dok la pen British just met British dum ke wang ahut hala alang litum along ke wan hedi alang litum along nang ke dun konos pen la pen konos mane UP pen la pen Bengal pen Orissa pen nang ke dun amuni datu non hala bes borua ko pumayong te Lokhinat bes borua alang lita ahem ha Orissa ke du sidu ke di alang lita son hak taksi hala pupe nangidu na tu amasi akham puke abilong ke ahum atum alam lage akagos tadu neli long la salam ta mupen la sona question lechi doji poson te neli endet thegi mene apodlo akham pu isi alam la ahum atum alam akham mane mercy land pu lang do wok sosot la pen ke tara la son wang eng hedi la son along le sai se pu aham mercy land lang do wok along le pu si ahum tum ki pu la ahum mane la sukafa khai hai gogoy atum hai gogoy ba la son atum akhai bura gohai lai hoi to akhai le ja sukafa tum akhai le aman halatum akham pusi pubom lo amasi hala British tum long nangidu na tum ta akham pusi tok lo akham tok amat Ingraji pen Roman script pen ke tok ke Assam double S tok do namat Assam pukok la puya amasi hala Assam puk abinong ke hala Sanskrit alam kaning je tum jasame ke Brahmin kolita tu latu melo Assamese satu abinong ke angge okhomia tu bangke lake okhomia Assamese pen okhomia ke aprang ke pen ke avedet ke ante lang nam lote ilitum thek long ji hala Dr. Fukon Chandro phangcho ke tok kitab long ta do la pen ke EA Gate ke tok kitab long ta do la pen Charles Lyell long ta do la pen ke hala S. Endel kitab kitab dikachari pu along ta do la pen ke aku hala Dilip Kumar Lahiri pu pinini Dilip Dep pu inor bang Lahiri pu la bang hini atum isia ketok isia kitab ketok do research pe mesi hala doctor lai hu alam do la si okhomia abang ke la ke non api non ningkan paru pli aprang si kacheplang lage la salak nili nar judun thulang sar hala Dr. Phukon Chandro phangcho ketok ateng pelotang te ahumatum
lason akur kecil lardun ke 1600 AD pen pula. Labang so alam pen non la Assamese keciplang alam cerap lok lo mana. Kalang lo, mana 1600 pula te 1500 2030 malam hadi. La si haladak la so long si la si non ta kado eta pulo non ke je Kamrup district Guwahati bethe ke Karbi atum adet pulo mati di. Kuansi ricu pu mati. Kuansi pu pensi Guwahati pu mati. La keman ke kuansi ricu pu. Halada kuansi pu kipu idam ke ilitum Karbi atum Kove lapen Bikon AO lapo halada Bikon lain Kove abari theo la si non anta pan bazar puta ke amen ke do ibom la. La se kuansi ricu la Karbi sai sel hada lapen Garo do lapen ke khasi do khasi atum do lapen ke langlu lapen boro atum do lapen ke halapui hi na thu ke missing atum do miri atum do lapen dofola atum do hala Arunachal Pradesh asor lapui hapun na tu bangke pu para sam na tu bangke lagi naga atum do la si naga atum lapen Karbi la kadoin ilitum non ke schedule tribe pu si chiputu rong lo la tum kadowe apansi hala Assamese atum si convert ek lapuyo ka convert ke claim ta just se met ke la Shongkordev si ke claim pu si hala kitab long anta to Shongkordev lapen la dun tu ke hala Madhav Kondoli Madhav Dev hadi la tum si ka convert la Shongkordev ke pinangan tum pulo dak nogaung along siam hang ke tek pu setami hala alang li tum ke tok pen lelang dam tante Shongkordev alang li ke dak ni hang ni rep amunit kali pu labang so lama hok kalang la so Brojawali si ke tok ke alang li Brojawali alam lagi Brojawali alam pulete lagi Orissa pen alam Orissa alam si ke tok alang li Orissa tu malam lapen alang litum Orissa pen si ke wang pu la si amahang ke theke bordua pu hala ko pumia dhinga dung bordua pu dah dak si amahang ke thek pu lata ahok lo ne ahok he den lo ne pu thu meme athema jong si bordu Brojawali alam si ganing je Orissa alam si ganing je lapen hala dak hala puben si ke wang pulote amhang ke thak amhang datong ke thek lo ne ko son no ne labang ta ko isi a question prosno je plang tu ne mata tu hak alam manghuk tu mimi ante sa aprang ke Assamese awe pulo seta non ke dulo lapen alam ta Hindi pen Cinglit pik lapen Bhojpuri pen cinglit pik Bengali pen cinglit pik Bihari pen cinglit pik lase ahok amut pi alam ke Sanskrit la Sanskrit Sanskrit alam origin ke Sanskrit origin ke Sanskrit la na setame dak ke ni han ni rep itum Karbi alam setame Sanskrit pen ke asapta cinglit le Naga alam ta Sanskrit pen ke asapta cinglit le Chomang alam ta setame cinglit le Langlu alam setame cinglit le setame la dak Assamese pu bang ke la ke ahok tek dak Sanskrit pinak lo non bang ke asi kopuson si la bang so Assamese nang ke dokok ma la so thak le thi hek pen nang li thanda ne li ga chinia te hadi mu pen pu bom hala British dum ke wang hudle Brahmin kolita dum nang dun ulo mati an ke hala tungke alam ka ning je hala tungke Sanskrit anathu alam sai se Bengali Bhojpuria lapen ke Hindi ke lapan tu telang la sehut lapen ke Brojawali lai hoi alam lok si ka ningje halatu amasi halatum ningje lo anke ilitum pan nang converted pen ilitum alam ta paningje long ledet titi pugadi ange ningje Karbi alam Karbi atum pan converted pen ama alang litum nang Karbi alam ningjiri pulate alang litum gopi alam laga ningje pojo alam amasi neli ama thake alang litum pan la broken Bengali pine nia si paningje waret lapu aman non hala broken Bengali lapen ke Brojawali lapen Hindi Bhojpuri Bihari la Oriya alam pangvui et
lapen ilitum alam ta etheteni bidun hala hilonon asamis puga jeplan okomia puga jeplan non la pangbar alam ke nagamis poson sa oi galang le nagamis ta non itum kat non ta la ke ceplang pamimila ta ceplang der ason lo jeplan de asan bengali ta nang na hindi ta nang na lapen asamis ta nang na nagamis kota lanjut kali nagamis ta lo lapen nepali alam ta lo Nepali ta kalang kalang Nepali alam ta la pohela athema Nepali tu hala da kitab do lata Nepali tu alam ta Bhojpuri ta do Hindi ta do lapen Bengali alam ta do pangui kum gadi la tu alam ta la poyo Hindi pen Sanskrit pen pangui kum seta amunit tu ngel lage Mongolian na khai pina kalang kopusi Mongolian na khai le alam ke Sanskrit ke jeplang det potang kopini ke jeplang do la da an ke alam da putang apran ke Nepali itu unta a K dopik a tribe dopik bang tribe ta pharu ta doke pumayong a tribe ke ong amahala tum ambong isi alam tahala tum chekroi kre netum alam le ningje vetana netum alam le Nepali alam pura itu state language pincong ana itu ma adet alam la le enchor for example tamang atum alam le enchor ana wasot hadi non Nepali alam dobom yilang pot lo tamang e cetana ling setan Nepali alam po mati hala dobom yila bag guru alam le encot na pusita hedi ba anu kapre dolang mati chetri bangalilo chetri bangala ke khatrio po pe jewang da su chetri pula na jeplang itu lo labang ke area na tu ambang lo alpuya la se hala tunda Mongolian na ke ange alam ke Sanskrit pina kopio polonte abinonge amethang alam bang ke hala tumang bong chekroi kri netum isialam le itum isialam le chiningye chodanang pu amethang alam bang chekroi kri amat hala bang alam hedi Sanskrit pen ke man alam bang si chekroi dun thurong la puya amat non la naga tumang bong setame la son le au anggami kongjak pupi ni do lo ala tanta lo tha sema pu do lo ta istivet alam ta ning jivet ve reng malam le en vetta kali au alam le en vetta kali sema alam le en vetta kali tangkhul alam le en vetta kali amasi alang li tumang bong amethang atum hijanang bong kaching kisnami thek thedet lo kn thu bang ke Sanskrit kn thu bang ke Sanskrit polo tang te la bang ke isi kemisen ang theke kalilo ade akhai ki vir ipo laboya naga dom ta vir po lai son ke athema non nang ligi pu alam hok ta hok lo au naga lam ke kitab ta tok I olo kalang anggami alam ta tok olo antela au naga alam le itung kadovita en state language pincong anak puyong si alang litung chekroi tek asat hadi ange naga alam ge duga dobom bila dapen hala kaprek alam an ke la ke additional kopulo mahu putulang po MIL pulo badi MIL le hala tu ange pincong tu anak poson te hadi alang litum naga tum chekroi asante naga alam dukogi non ke la pugali hala tum naga tum alama bang ke chekroi tu the amatsi hala Bengali tum Asamis tum Hindi tum kapincong alam ki phuktang lata ki jumesen tagali hala si according to si non ke hala spensi kitab ta ke tok tu non ke kalang angela tu hala official language si ke antu official language ason no cheplang tu state language lo non Nagamis ke cheplang tu ange non Nagamis yung state language lo pulate ke hala au naga alam ke virdet poke anggami alam ta virdet poke rengma alam ta virdet poke sema alam ta virdet po chakisan alam ta virdet po lot alam ta virdet po labu yo ke jeplang ya bangke non ki virang rang lo athema non ke hala naga tum alam bage chiningje ingtung te det lo ke la tum komane aw tum jerso tum ningje chot lapen anggami tum jerso tum ningje chot anpar ke aw tum bong naga tum anggami tum bong anta nagami si ching ki thurong lo non ke ange lan chot lilang alang litum bang kisung thumu choji non naga tum bang ke alang litum akhei te hedi naga pu te hedi alang litum amethang alam ka li pulata Sanskrit alam pu naga alam ta hai nang kali naga pu ta hai kalang Sanskrit alam pu ang amithang akheita Sanskrit atum siki ir yo Sanskrit atum siki ir akheita
alam ta Sanskrit alam angge naga pisi ke doilang avelo lage angge non ke state government ta ko resolution and to add lo panchayat landing anak pu angge 371A ke ale ave to that lo lang litum pan non ke la pu naga ke nangga pu alam thepen si ki areng ang se po po la setame aprang ke la bangso akhaya tumta alam amithang amen amithang doji nonot ke tangkhol sema angami au lotha ke dulo labang songbong pen alang litum amen binong la pangrom rapet pen men bang ge chingru chilong thek chedat la non Manipur oson Manipur ke kanglai pak men Manipur ke bang pula mai tum teng ni lang tamin naga abang ke teng dia ason so alam pen lang dam lo tang tenon ilitum dakar bi tum tame lam kening je keching ki che than long modernize tu pen jok ke kar bi alam long Sanskrit alam pangui pon son si tu lo non ke ko ana talo si pu karbi alam ke ta pu ka kam de mati di ko an lo pa da mi ke mati di ko an lo pa da me isi do hini do pu si pu nai mati di age ko ana talo pu si du pu du thurong ni non ke la pu yo ke jon lo nang tong ke ba oi kalang hodai ta hu pu si ni ye mati non ke na se ala kamatha ke mathadam panglang pang he pichip che setala so kaningge ke lage karbia khenge vir ipo alam la karbia alam vir ipo lage la si naga to alam aku pudam thu sinang ade jong si la a hokma ili kroidun me ma je naga puke areng angsi apot si naga pu Sanskrit atum si bamun tum si ke hang pu ante jong si alang litum aring angse apo si bamun tum naga pu ke hang lo budante la naga tum dak dang lilia ku ke bamun tum si dak ke dolo le bamun tum theglong lok lo la naga tum ke bang yo aring angse pu le di amasi irde antar la Nagaland ke naga tum adet kali lagi bamun ade ke jeplang tu ye bangge ortho ke da ma bangge meaning ke da ma bangge angge lalo de lalo ison ke aku ison ma thatu tha ke de areng ang se pulo pir thege ke cheng aku ke jukta areng ang se lo di bamun tu mata areng ang se lo he hala tum bhat people naga pu hang he de di hala kolita tum people naga pu hang he de khatriya tum da pilo naga pu hang he de alang litum da pranga areng se lo ken de khatriya boisot ta kalang la sai se lo aku lang namen he hala non ke naga tunge Christian do obo Christian do Bible che porhin nun he Adam pen hawa da Adam pen ib da rengang sip kan te hala tum phan naga bu pipot pu pe da tan te la pu yo la si alam bangke naga pu ke Sanskrit alam arengang sia pot pu hedi la ke lam yong yong ni li kroi kri lagi kali la ke abinong ke ne phan nang than tho bangke chakisang tu li pu bangke la ke kali pu anukan along nokan pu mati di karbi ano pu nokan abali ano along ano along angkok thi pik pik ka la so naga tum anke la masi la so pot si naga pu la tum si ke chehang pu nang nokan ta nang nu ta angkok tetan ni tu ta tetan itung ke nukan ka eno angkok ka che era tu ye la pu masi la tum si ke cipu amet angang bong bamun le da aprang nang idora naga tum hapu pen ke bang ho jaho areng ang sepu le naga pu ke plang ikali pu si hala chekesang atu nge kipu lagi setanon ke kitab long masih tok tip long research kitab masih tok tip lagi bamun num si ki ir pu ange arhala popular ba bidikang limpen hai bidikang limpen naga tum cha chimatha lo o itung ke methang akhe amenta we dakta itum nang lilia ko pen bamun num si dak ke do pa prang la puli yonon bidikang limpen ka pachamatha thu bangke la si lam adim amen hai ta Sanskrit pen do jai la kalang la si jo non bangke apor dinglen lo posi la kopuson si Assamese non aprang pen avele non nang do kokma la so ram putha ke tum che thanlong lo Assamese la ke aprang pen gawe setame hala British atum
เกวังเวียปรางเราเป็นเกวังบ่มาพูดฮับเป็น North India mainland India เป็นเกวังตุนสิละดักอิงลงso Langlu Chomang Naga Karbi Dimasa Tuki เป็นเราkaduk kawe tumhan akur kelar mane akhai kelar pena joksi kaduk kawe tum kachingki alam sinon asamis seplang det lo alam khomia seplang det lo nasi alam ta sanskrit alam thesai de lo hindi pen chingli jot sanskrit lo nasi non bang ke lalo non ki jutsi yang lain la bang neli aku isi ningjeng tum thula non eli tum hanange puke na ili tum phanai pu neli phana mata lo neli ta asami salam the o eda po jo meeting public meeting la asamis do o hedi okhomia tum bangali asamis do o tum ba hedi so na meeting long neli okhomia lam ni asamis salam kan ningje pe keng ke der la te aning ki thi su peng pang de ti pia pot nang charli dun de pu yo an nang tum itum asamis alam se nang ningje dun et nang ji state language la nang ji pu la itum ke kroi dun de posi ilitum han si anti national posi ke puang tum setama thadam ta hedi ni tum karbi tum se da ke do pa phrang lo boro tum se da ke do pa phrang lo naga tum se ke do pa phrang lo garo tum se ke do pa phrang lo khasia tum se ke do pa phrang lo ante ni tum alam le karbi alam for example karbi alam le state language pinchong nang pu po ningje ye de alam litum ilitum ge karbi alam ningye non pu hala tum ge aning si ki thi thu yi body seta la abinom ke jongsi jongsi itum emethang alam si cheningje nang yi ponte karbi alam ningje dun edanang hala tum pon hala tum nang chekroi dun de pia pot lo rabhalam ningje dun enang nang oi ga ba boro alam ningje dun edanang pu pia pot nang pu pe de neli asan de boro alam ningje et nak pa ni ke kroi dun de ji ni ke athema bang boro tu ni ta omu chot apo jo mote itum bange lage MIL second language do nang ji la pen ni tum alam ta purikha ta pilong nang ji pulote la ta chok lu kala baga boro tum nang chekroi dun de ji mini la bangke bata ili tum mong chekroi seroi lote lage ili tum jog van iji ani non ta ili tum la so tribal pedi tribal po politi alam bangke a tribal polote lage bihekon ke matidi adjective pinake lage agun pinake di a quality pinake la puyo a ot lage la puyo tribal a ot ke do posi itu mang bong ci kroi thek la puyo itu hala bang alam ta itu ningje dun ing tumte hala tum ta itu malam nang ningje dun ing tumte amat ci ningje dun ing tumte se roy amat kan ningje dun thuke sanskrit la puyo ha bang konan ni benge bang tu malam kan ningje dun thuke la hopet ke mopen itu Nagaland phanle puare rasong khak sidam Nagaland ta isi state lo kaching ki ke Nagamis ke sanskrit lo dakta Assam ta khai do pig lo Karbi do lo Boro do lo Tiwa do lo Mising do lo Rabha Hajong do lo la se la song bong ta itum ta kaching ki ke sanskrit pinak lo sa kalang le la pen aprang 1954 huta la son Assamese language say official language pinchong 1960 ni kan 1960 ni kan hala so huta Assamese language state language pinchong i alam ke nang klang le hala sta pudam lo te sanskrit ningje bek nei alam lo kalang le la pen non peneng le thota state pen pangdak le lo Assamese alam ke lage kadu ta charlie bek nang ji people sila sanskrit alam le charlie bek nang ji abinong itu makai papa videt nang po pa mane Aryan aggression hadi Aryan atum nang kateng king hadi no anta jujelang abinong ke Aryan atum ilituma against ilituma birudhi nang kateng king he jujelang lapir non dobom lang jut po dog lo ilitum yang si matakrang lo te halatuma long dun rupo ilitum ke halatuma room se dodun atsi mo pike ilitum pan Shudra na pencong yi kurkang day hai Shudra mane untouchable la puyo na pencong tu ji ke ot anta itum panang ot cek anta latum langsing lunai puyo saur om hala non central India lom ke do amunit la dalis pu tu mang son hai oi la son la non ala isi alam ni lipudam lang Manusmriti pu la Hindu atum lo do oi do hada ka teng pro tang te Brahmun bangke
Brahmana khai bangke Brahma angho pen sin nang John อาผู้เป็น la pen khatriya atum bangke พัง aphang pen la pen boisho atum bangke อา da ปอกเป็น awam pen เออ la pen sudra atum bangke akeng pak pen sin nang John เก่งปะ la se haladak ke non India long ke alang litum bangke dalis atum han bangke sudra pusike hok lo la se sudra tum plote akeng pak pen sin nang John apot la tum bangke untouchable pen sin non ke hok lo la se la soteng si elitum hanta sudra la sono busa กำลังเลยชุดรอนนตาอิลิตุมซีชุดรอปุอิลิตุมซีก็ชิปุเปก็ชิปุเปจอดเลยฮัลโหลบราบินกายอสทอแคทริอาตุมอันเกอิลิตุมพันเกชุดราปุสินังปุบอมเลยอาทิมาละคริสโนกันนิงเยดุภกวดกีตาลง chapter 4 ลงverse 13 ลง slope 13 ลงอลังลิกิคริสโนปุโลเจपीर्थी के मुनित अखे के ने पिवीर डेलो पूजा हटा तो ने पिवीर डेलो पिनी पेन के मुनित अखे आवेलो मुनित अक्लासी आश्रेनी सी तो चक पूजा आश्रेनी सी ने बिचर लो हलो सो आश्रेनी बंके ब्राह्मण लो नंबर 1 लो कंग तुइने लो अदुन थो बंगे खत्रियो लो लापेन नंबर 3 कंग दे मुथो चोट तो बंगे लगे बोइसो लो lapan kang dai ne tu ke shudra punya ke pu lapot krishna sigi pu pulo mati di ange monusmriti ke krishna alam lok se karjulo lapan india ke krishna alam lok se karjulo lake krishna ka alam ke ni arjulo krishna phan ni ardom lo se ta alang ka ninggi alam ke ni kroi kri pu ke pu ne de ji alang ka ninggi alam ne ke kroyan si alang ni phan ni kardom ji mati di la pu yo lapot si alam bang la helo la si kap hala tum ke manda ma bangke ili tum kadu ya tum phanta akang dai ne ya class nang ke biji aphat la pu ya ot ka pa hen noji adur ka pa hen noji la si hala ot ka pa hen no vare ji a phansi ili tum banang papi duk vare la pu ya non himanto biswa sharma pencheng lo ili tum banang ka papi duk kam lo ke claim ili tum ke dake sakorita long le dat lo pionan ta LP school teacher kam ta long le dat se ha Bangalore ha konat ne ha Chennai ta ho ke dam nang ange hadak le arleng ke thile ke plang nam tu long ta kali lata hadak ta di arleng su hadak ta ke plang nam tu long la poye ange son an si kar bi tum pan pamatha tu an lo non ke itum hadak arleng su ki plang nam ben ki chu long pu hala non ki pu tu kar biang long e chu thai ve dat no ke pu yo non ke plang tu ange la pu ma se pute hala bongali bihari tum ke dasti wang tu o dasti ke chu thai du o pu hala tengah ko wang tu o itum bang ke chu thai ave pu si itum bang ke kat tu lo athema la council le tu nang pa pe claim la sa high command pu pen jog masi papi claim high head lon national party tum pen apot si la pu yo aman aku hala so la bamun khatria tum ke mandam alam ta hedi itu mamuni tum chini ne de la pu yo matha dun krang la pu yo bamun bo pulate ing nek soy apa la pu seta bangai kang nek pero masi akama bangai claim bom lo bangai la pu yo hok pe ke la national party long ke dun ta mission se ko se hagrama mohilari ala BTCA kalang ta karbiang long pen di maso phanalang li naing nek choy lo kalang ing de naing nek choy lo stame ning oy alam ve li tum si da ka cheplang ve lo kalang lo la ke hagrama phan ning ki thia alam kalilo hala alang li pulo karbiang long pen la di maso as alidar sa tum ke CMEM MSC tum ke komat ma la government kachari hala tum si dun rup ti congress le wang de congress dun rup BJP wang de BJP dun rup pu si hala amat alang li tum ning oi la hi mene pu ga ning je se ta alam bang ke ho pu hagrama ga ning je kalang se la solam plotang te tum ning le oi se ta lage alam bang ke ho lo ange la sono po si hala rituras borata eli tum phan John 2 nang pu ilong lok lo le la se non bang ke la solam pathak bang ke chol sa non ki jut siang deng tum dam su phit la nang apor ding len lo la se non ki jut si la bang ke MOU pathak memorandum of understanding 1995
la so along la bang so ai court along iltum six schedule aphan ko pine kana hok person theklong masan neli sikhidio aprang neli ta lam kaning je lecture long anta pu bom lo je MOU ke mesen to hadi sita hala neli ta mathadam krang law ke amendment ke chini ne det ilitung ke law thek pi ka tu ka lidet jo neli amata thek the det abang lo lama si thek long le det lo la si ka he no ke la lo jo sikhidio la long ateng ke bang atum phan ke long le ki pi ji alienate nang ne alam ke kothan alam amasi la ke nang klang kli karju nang ya alam karju hor nang ya alam ta kalilu wala bange lage pi ki pi akama wele lagi nang don tribal la long li padang da tribal area padang da le puyo amat iltum bange 1995 en game MOU long la o long clause o long la da clause o long alienation of land pudun bidun to ko ladak paragraph 2 long paragraph 2 application of the sixth schedule po long paragraph 2 sub clause sub paragraph 3 la pen clause o along alienation of land pu long le bang phan pitami putok dun to that seta ladak da bang chalak o pate majo bang bongo sena tum si lage claim karbiatum phan papilu dead la so ilitum phan papilu dead la karbi bulate ilitum anta lo pojo shall have the power to make laws with respect to la alienation of land apu thakta law silam un puyo abinong law ke silam kama velu hala putang et loke amas law silam un po mat lata baru laan ke misen law silam un po anta hinu elang amat bange kacuma thatu ke la det pen la pachitok det pen ke la ASDC tumong pachitok urur det la amat la law silam bange pi bitu kok la silam tu te det thangjang isita la bayan nanta la si anang silam la no anda silam le det lo amat la bongo sena tu kacuma thatu la alienation of land tu ke thabdun chok long lok lo hala tumang ke la puyo la so la aku do tulang dei aprang asik hidula tengke law selam lo te governor si approval nanji puchodana state along chodana governor si approval nanji puchod lo te la bangke itum jong si anke governor phan kapitok nangi sohi ka chipi nang deta minister la ben chief minister dum si puji body anke jong si ili tum methang a state long lok lo te lage governor phan da pu ver ma pasohi deta un lo la puyo ili tum phan ka chirai allo pas lamar eta un lo aman non la MOU long chuma thatu bangke hala wang so bongo senatum ar lopen bidikang lim ben ke claim dun tu bangke dak sub paragraph 2 pens 3 along that aku putu de governor an chok takali ha president along to yu nei putu ko yo ang president along bang chief minister pu ne de ji itum state de long to lock sita president bang pu ne de ji cabinet minister tum cabinet minister de une de ji la bang ha parliament nang ji la ke la pu yo ang parliament ke prime minister ba parliament ke karbi tu ngi right keep ke unde de ji che thana ling seta ingat MP ke minister ta long unde lage bang nang kier ke de ji ane hapu ke putulang itu mage sudra putulang ai nasi itum le hadak le ka cholong du ji lang ma ban long du sita itu ke vote 330 kom nei sita bang pharo ke thom ra bang thom ke MP tum vote pinang ji lan si tum law pa pe pass unji hadake parliament long ke ang non ke itum state le long lok se tahedi itum methang lo che selam un e non ke la MOU pe na potlo la ke la ha president long to yu ba ke la si itum MOU long power han ulo pulo hala allo le selam et asan ta power ta dupo ama allo bang isi ta pa selam tu long le det lo ang ke selam tu ji po se tahedi
parliament long presiden long si toy at nang ji putukok lo ang presiden phangi li chupu ne deji ama itu nga power ki sita lota selamun ni non ke la pu juga ceplang tu hala MOU long kewana tanga power anda department tinda itu mangi allo bang che selam le la che selam ye si apora ve lo ala MOU che tok det pen ke kache bohong lok lo che bohong lo ke hala mongo sena tum nang chudun lo ang che pache bohong lo ili pupe di la karbia to masih bongo sena sai selo pule ili ke pudam kali setane li tu ke chinya teng hala bangsu ahut ASDC CPML long bongmalia ke thia tum dodun o la puya ha ar lo pen ha presiden ta secretary ta ngok manya sorma ta ngok mande aboto charji ta ngok la pa misro ta ngok pupi ni ne sige dogamati jo la lo ti akam bang ke aman itu memang takrang lo power more power sige wan pula jakong ke wan poma jakong ji pidun turong lo ti la sinon bang ke according all sort nang li tabang so puthak nyong si kaning je pini dolang potang te aksap so por nang pilo ngelige la hello pindi ding ta ding ulo pot la si esong nalam itum ningje non ningje det ta chogi jo mane kadu eta chini nang ji la United Nations Declaration on the Rights of Indigenous People itum tribe atum emethang a right do itum autonomy itum methang a right do la pen itum methang aja kong do pusi ha UNO si kipulo angela so UNO atum pitik lo August sirkep arni pai sirkep arni ke la so aport itum UN Declaration on Indigenous People Rights pu arni palon nangi pu talon nangi pu an sirkep arni chuning dai litum talon lo APHLC pen la si pining ta APHLC etum harong betesi ta APHLC ke doan atum ke talon nangi la pen akaprek dum ta talon nangi la bangke tema tribe atum lo ke lake aku karbichot kalilo lake kardu be a tribe tu mencelang pung si la pen ilitum neliga apatai patata pubom lo tribe atum antuke ningi si donangi kacelang un elam ke asap ta ningi yete la United Nations Declaration on the Rights of Indigenous People la so along UN Open itu pan mission ajak kong nang ke pido asal bang so ajak kong putak nang le theni la so ajak kong ne litum akitab ta dak duo ho la si alang litum jong si nang nam yi pulok te ador si kain koi ma yong litum pitik la ho si kain koi na nam pon dia tabi muni tu la dak penangan litum selam lo la so bang ho hala ladak hala arjivedana long do arjivedana dukana long la jot bangka do ya dukan long ge bidun dia theke la bongo sena RSS BJP atu mabang la bang nam la baman me thor thu du tawi tu tek la puyen la tu bang la masi la dukan be theke bing tung de hala arjivedan ge me thanga dukan po jo la dak bidun jot la pen dak hempen seta party atum an seta branch atum an seta pon tame labang ke pon tame li pon nangji do rep nang ya bang putin ta la si pining we la peklang dat seme ho la kitab ta chok lo la si la lo pining we ingdeng pharo siraplik kebra troxy la bang so talk show on 6 schedule and autonomous state la bang so chihut chiput jingki la bang so talk show along bangke kaduk kawe nang kelang dun according jir ke thege ding atom phanta kaduk we phan churo lo si la itum kachini nang ji alama puthak an inut pen inut che than seroi che paklang seroi bidi sore cepat choice seroi kelong pot kado we phan choro si pining we abang so ang deng bangke puan si kang tonik la ardo